Wah, Ro, Ban Sip. Pasar lu pindah. Bukan pindah, ini lagi nambal ban. Oh. Ban gua mau bocor nih, mau belanja bocor, rusak. Kempes nih. Kempes bener tuh. Bang, kempes nggak ada anginnya. Kagak ditambal. Ngomong lihat Pak RT nggak? Hah? Lihat Pak RT Pak nggak? RT tahu dia tuh. Ro, lu lihat nggak? Katanya Pak RT mau ke mana tadi itu? Mana gue tahu, gue belum ada. Ke mana ya? Ke supermarket apa ke mana tadi Pak RT? Lu tahu kagak sih? Enggak. Lu bilang ke supermarket. Ada apa sih sampai begitu nyongor-nyongor, ada apa nyariin RT? Ada surat tadi datang ke saya. Oh. Terus? Pak RT kan suruh datang ke kantor kelurahan. Oh, ya kali ke sono barangkali. Soalnya kalau saya nggak laporin kan nanti saya yang kena. Iya dong, dari hantu harus begitu dong, Iya, biar. Pak Sip. Apa kabar Pak Sip? Eh, ada namanya gua. Jangan Iya. sap-sip aja lu. Iya. Bang Mali ya.